morning, class. I am your substitute teacher and I am responsible for English language. Good morning, morning, sir. Vocabulary exercise. Which one a y'all can make a sentence out of the word marathon? Ooh, ooh, me, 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 sir, me. Shitty Willie? Oh, go. Alright, sir. So one day mi link up mi friend Shit Stain, yuh know, mek him know seh mi a go link him, yuh see it. And him seh, yeah, cause him just get di new Mario go-kart and him waan rub mi out. Mi seh, yuh think a chattings? So mi seh, so no whoops now, and pon mi way to di headquarters, mi see dis sexy girl, yuh know, sir. When mi seh sexy, she sexy, so mi seh, psst. She nuh answer mi. So mi seh, hey, gyal, yuh seh yuh favour mi school shoes, yuh nah no batter. Forehead big like di zero mi get fi mi exam. And she run off. So now mi reach a Shit Stain place. And mi seh, Shit Stain, yuh know seh mi see one girl round deh, so mi call to her and she gwaan like she waan style mi. Mi seh, one girl weh can run fast? She seh, yeah. Mi seh, yeah, man, a some marathon. It's the one and only Eagle Double G.